I guess it does hit differently. So I first of all wanted to say thank you for everyone who is here, taking your time on a Tuesday morning, taking your time off, using your PTO or whatnot. But thank you for being here. For the church family who came, thank you so much for helping from the day one, from the moment that you issues have passed. You guys, your support, your love has always been there. To all, to Grandpa, to Stepdad, I didn't know any words you said, but your love and compassion for her speak to me, and thank you for being there for her. Thank you for loving her. And as far as the daughter-in-law, I may not be the greatest. I am the hard-headed daughter-in-law of hers. Yet she showed me love, she understood me, and she welcomed me to the family. And for my son, for Reagan, for Hannah, she loved both of them so much. I just don't have words for it. And then for my husband, Lo, who told me not to speak today, but I refuse 'cause I am hard-headed. On his behalf, thank you, everyone. Thank you, and we love you all. Tov laengz zingh oc, mbuo yietc zungv jiu-baang. Yie naaiv nyei njiec, wuov tengx jiem nyei jangc dorn, nyei domh nauz, Jiem Linh, domh mienh Guangv. Yie tov laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Yie naaiv norm setv mbuo nyei jiu-baang yietc zungv. Yie yaac yiem go nyei, yie yaac duqv haiz ninh bienx gorngv ninh guangc nyei siang-maengc dorh ninh lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Wuov norm ziangh hoc weic zuqc mbuo mouz mienh laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo yiem tin-dorngh daaih naaic, Tin-Hungh dorh mbuo, bun mbuo njiec naaiv baamh gen, zoux naaiv baamh gen nyei gong, zoux ziangx baamh gen nyei gong aqv. Zuqc hnoi funx daaih hnangv mbuo yiem Janx-Taiv wuov, mbuo zoux sou daaih naaiv Meiv-Guoqv deic-bung nor, ih zanc ninh zoux ziangx ninh nyei zaiv guangc mi'aqv. Zoux ziangx liuz ninh ziouc laengz zingh ninh, ninh jaauv gaux nzengc aqv, ninh nzuonx aqv. Ninh nzuonx ninh tin-dorngh, taux tin-dorngh jiex yiem mi'aqv. Mv baac ninh mbuo i hmuangv, ninh domh nauz, ga'jitv domh miangh, yie haaix zanc yie yaac buatc nyei. Lamz lauh yie yaac buatc ninh domh nauz, yie buatc ninh domh nauz, yie buatc domh miangh oc. Yie buatc ninh domh nauz, yie buatc domh miangh oc. Ninh mbuo nzuonx mingh, ninh mbuo i dauh i hmuangv, hnangv daaih ninh mbuo mv haih lengh doic. Yietc zungv nzuonx mingh juangc jienv dorngx yiem, juangc jienv biauv. Ninh mbuo nyei biauv yie yaac buatc nyei. Ninh domh nauz mbuo biauv naaic yie haaix zanc, mv baac buatc ninh domh nauz, yie buatc ninh mbuo biauv aqv. Buatc ninh mbuo maaih lingh deic jangv nyei. Cuotv yie zungv buatc liuz mv jangv nangc lauh, duqv i hlaax nyieqc, ninh domh miangh zoux ziangx zoux nzuonx aqv. Duqv naaiv laengz zingh mbuo dangh mbuo fu'jueiv, mv gorngv dorn mv gorngv sieqv, mbuo domh mienh mv nzunc, dongh wuov hnangv jangx mingh gaax gorngv, the end mv nzunc mi'aqv. Mv nzunc hlo dongh mbuo, faix dongh mbuo, faix nyei taux mbuo lun nyei, horpc diem dongh eix, gorngv waac oix zuqc lomh nzoih haih simv laanh, laanh haih simv laanh, laanh oix zuqc taaih laanh. Yietc caux mbuo jiu-baang doic haaix dauh zeiz zeiz, mbuo zuqc gorngv waac mbuo zuqc laanh taaih laanh oc. Mv dongz gorngv waac zuiz mienh, mv dungx gorngv waac daaih dorngc mienh. Se gorngv mbuo gorngv waac haaix dauh, mbuo caux haaix dauh gorngv waac dorngc, tov mbuo yietc zungv mingh nyiemc zuiz bun ninh mbuo, lomh nzoih nyiemc zuiz, lomh nzoih nanv buoz, zoux mbuo jiu-baang doic yiem naaiv baamh gen. Mbuo dauh dauh, Tin-Hungh bun mbuo njiec baamh gen, duqv Tin-Hungh zeix ziangx norm ziangh hoc, mbuo mouz laanh mienh m'jangc ninh zeix ziangx, Ninh aengx zorqv ninh nyei nanv jangx zoux benx dangh sieqv dorn. Ninh hnangv haaix nor zoux, ninh oix biouv ninh, zorqv ninh nyei qiex bungx bieqc dangh sieqv dorn, zuqc maaih juh leiz saengx mv maaih. Ninh zuqc zorqv dangh m'jangc dorn nyei juh leiz saengx mbuo daaih bun jienv dangh sieqv dorn, se daaih haih zoux mbuo ih laanh mienh, zoux mbuo i hmuangv. Ih zanc mbuo mv sienx, mbuo nyei sin zaangc, mbuo m'jangc dorn, mbuo nyei sin zaangc mv maaih hietc diuc mbuo, maaih ziepc diuc wuov saengx mbuo hnangv. Mv maaih hietc diuc, maaih siec diuc. Mbuo jangx longx sieqv dorn zuqc hnamv m'jangc dorn, m'jangc dorn zuqc hnamv sieqv dorn. Hnangv gorngv mbuo ih zanc naaiv, yie yaac mv maaih hnyouv waac gorngv aqv. Mbuo gorngv taux mbuo jiu-baang doic, yiem Sacramento nyei, yiem haav San Pablo nyei, yiem mbuo norm dorngx daaih nyei, tov laengz zingh mbuo, tov Tin-Hungh bun mbuo dingx lingh mbuo, tov Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo. Aav dangh mv deix jauv jangx, haaix dauh yietc zungv nzuonx jiex ba'ziouv biauv mingh aengx tov mbuo yietc zungv jiu-baang doic aengx zoux norm jaa-dingh leiz-baaix yiem ninh mbuo biauv, zoux jangx, nyanc hnaangx, nyanc naang. Haaix dauh nzuonx tov Tin-Hungh bun dingx lingh. Ziux goux mbuo yaac baengh orn nyei nzuonx, yiem nyei yaac baengh orn nyei yiem. Bun Ziouv nyei cong-mengh koi jienv mbuo nyei gaengh. Bun Ziouv nyei dingx lingh orn jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo dauh dauh hnoi oix hiuv duqv Tin-Hungh weic hnangv haaix nor mbuo daaih caux duqv Tin-Hungh jangx siang-maengc ziangh. Yie mbuo laengz zingh yietc zungv nyei waac deix gorngv jangx mbuo naaiv bun mbuo jiu-baang doic lomh nzoih, oix deix horpc longc nyei lomh nzoih longc, mv horpc longc nyei tov lomh nzoih guangc nqoi oc. Tov laengz zingh. Oix baac naaiv daaih gorngv deix waac mv baac hnyouv nyei oc. Yie baac daaih gorngv se mv maaih haih gorngv haaix nyungc mv baac yie oix liemh jeiv nyei laengz zingh daaih nyei miangh maah. Miangh aac, dongh meih yiem baamh gen nyei ziangh hoc meih zoux nyei zingh nyeic bun yie mbuo fun doic yie mbuo la'kuqv oc. Deix mingh yie mbuo yaac caux yie mbuo leih doic ih hnoi yiem baamh gen, yie mbuo yiem baamh gen meih baengh orn nyei mingh tin-dorngh oc. Miangh aac, yie gorngv deix waac bun meih, dongh meih nyei zingh nyeic liuz bun yie mbuo, yie mbuo yaac jangx jienv yietc liuz yietc seix meih baengh orn mingh tin-dorngh. Jiex naaiv daaih yie gorngv deix bun taux nyei nauz doic caux miangh, nziex doic duqv naaic, haih naaic loz mbuo, zaan mbuo, muangx zaih mbuo, sux mbuo yietc zungv nauz doic caux miangh oix nor faix nyei fu'jueiv oc, yietc zungv oc. Mv baac daaih benx muoz-doic fih hnangv nyei oc. Caux jienv nauz nor faix yietc zungv. Gorngv mbuox mbuo yietc zungv nauz doic ziex doic ziex dauh nauz nor faix nyei fu'jueiv yaac daaih benx muoz-doic fih hnangv nyei. Yietc zungv se nduov yie mbuo yaac maaih hnyouv hnamv taux mbuo muoz-doic nyei oc. Mv gunv miangh yiem mbuo duqv naaic miangh aqv, duqv naaic yietc zungv lorqc, mbuo miangh doic nauz doic ziex dauh nyouz doic lorqc gorngv nzengc mbuo yietc zungv meih maiv yiem mv baac meih mbuo duqv nangc nzauh haic oc. Maaih haaix nyungc muoz-doic aengx lorz muoz-doic, yie zoux dorc fai hnamv mbuo nyei, mv haih tengx mbuo hnangv. Mv haih gorngv nyungc mbuox mbuo yietc zungv. Yie yietc jeiv nyei laengz zingh taux naaiv nauz oc, nauz aac, nauz faix aac. Meih yaac daaih dorng jaa caux jienv nyei miangh, meih yaac duqv goux gau nyei miangh, zanc miangh mingh ndaangc mingh, nauz yaac maiv dungx nzauh oc. Tin-Hungh caux yiem orn hnyouv mbuo yietc zungv hnamv doic oc. Laengz zingh camv. Yie yaac mv haih gorngv nyungc, yie yaac gorngv deix bun taux yietc zungv nyei nauz doic nziex doic yietc zungv dauh dauh tov Tin-Hungh orn hnyouv mbuo oc. Yie hnamv mbuo muoz-doic nyei oc. Yaac nauz aac, yaac tov nauz, yaac Tin-Hungh goux meih baengh orn nyei nauz faix. Gorngv mbuoqc naaiv hnangv. Naaiv Zanc Fouv Nyiemc nyei siuc. Yie mbuo heuc Ceix Kuon. Ih zanc naaiv maa naaiv mbuo da'nyeic maa, haih taux nyei die Zanc Kuon naaiv, dorng jaa duqv 22 hnyangx. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic nyei da'nyeic maa oc. Wuov zanc yie mbuo taux naaiv nyeic mbuo daaih, Mv gaengh taux, mv nangh taux 10 hnyangx, nyei maa liemh zeih ndortv. Buatc nyei die nzauh nqox, yie mbuo daaih haih faaux dorngx aqv. Mv baac nqa'haav nangc lauh, ninh lorz buatc maa fai, buatc mbuo hnamv gauh doic. Tengx laanh tengx laanh zoux jienv ninh mv gunv mbuo fu'jueiv ndongc haaix go mv baac, yiem ndongc haaix go mv baac haih bungx hnyouv nyei, maiv maaih haaix gorngv haih guaax hnyouv buatc mbuo, buatc maa nyei caux ninh fu'jueiv yietc zungv yaac tongx nimc nyei die nyei. Yie mbuo haaix zanc daaih taux yaac buatc mbuo maa naaic haaix zanc yaac daaih juoqc juoqc nyei mbenc yie mbuo oc. Yie mbuo naaic fu'jueiv mienh mv baac daaih taux yie mv zoux, daaih taux daaih hnangv kaeqv mienh nor daaih kungx ninh ganh tengx jienv mbuo mbenc yie mbuo. Yie haaix zanc korv daaih nor kungx caux ninh gorngv waac camv hnangv. Yie mbuo sieqv dorn naaic mbuo daaih gauh gorngv deix waac. Liuz haaix zanc haiz ninh gorngv waac ninh ziangh duqv faix, mv baac hnoi jienv qiex qiex mbuo buov. Ninh liemh zeih ndortv ninh jiex mv gunv ninh qiex mv fungc aengx. Yie aengx laengz jeiv laengz zingh mbuo m'sieqv dorn, muoz-doic yietc zungv, yie mbuo gengh laengz zingh mbuo camv haic. Yie mbuo haaix zanc daaih taux yie mbuo cuotv jangc maaih sienx duqv 28 hnyangx aqv. Mv baac haaix zanc nzuonx daaih buatc mbuo dongh hnyouv gorx, liuc leiz zoux mbuo gong, liuc leiz mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic yietc zungv, yaac aengx taux maanc kang jauv nor mbuo yietc zungv tengx jienv liuc leiz, tengx jienv mbenc. Za'gengh laengz zingh mbuo camv haic oc. Mbuo wuov zanc 1991 wuov yie mbuo taux naaiv Janx-Gaa deic-bung daaih, mienh hmuangv camv gorx, maaih 41 hmuangv mienh nor, mbuo yietc zungv taux jienv nyei naaiv ong nyei gux mbuo hmuangv doic, yie mbuo sponsor liuc leiz yie mbuo ziex laaic lauh. Yie mbuo yiem zuqc nyei coc yie mbuo maiv nyaanh longc, mbuo yaac jiu-baang doic yietc zungv gapv jienv nyei liuc leiz bun yie mbuo, bun yie mbuo duqv taux naaiv deic-bung daaih. Yiem 2002 wuov nyei die buatc taux maa mbenc hnaangx yaac kungx daaih nyauv mbuo hnangv. Yie mbuo fu'jueiv yietc dauh yiem go, maiv haaix dauh haih daaih tengx, gengh laengz zingh mbuo m'sieqv jiu-baang camv oc. Dauh Zanc Kuonx nyei sieqv cengx. Camv hnyangx deix mbuo zieqv duqv yie mv baac yaac mbiv liuz, yaac fu nyaanh, buangh nyei youz. Yaac gorngv ih jomc nyei nziex, gorngv yie mv duqv ninh bueix hungh morc, yie mv duqv ninh nongx, yie mv duqv daaih mangc ninh. Hnoi zuqc ninh birthday yie mv duqv aac, yie mv duqv daaih oc. Nziex yie duqv zuiz camv nziex. Wuov zanc yie daaih mbuo setv nor auv longc, bangc naaiv nyei nziex daaih nyei youz, buatc Janx-Taiv mienh cuotv taux daaih gorngv mbuo yie yienh aqv, ndongc auv daaih ndongc aqv, mienh duqv mienh hnangv, mangc hnangv mangc daaih. Yie taux mbuo tengx daaih tengx an jienv mbuo. Tengx naaiv niouv, bieqc mangc jienv sienx daaih haaix go, taux nzuonx naaiv, bieqc jienv mangc nzuonx nyei kuv, tengx nziex ziouc jienv hnaangx bieqc mangc, jienv naaiv nzuonx sienx yaac leiz 24 mungv, faaux njiec, nqa'haav gorngv dingc liuz, yie dorh jienv maa njiec daaih yiem ga'naaiv. Yie ganh yiem mv duqv dorngx gaux jorm daaih biauv guaax siou mingh. Mv lauh laeh gorngv yie youz mv nongx bueix hungh morc, yie zungv njiec daaih yiem ziangh kitv naaiv, daaih jienv mingh huaav san zanc morc, duqv zanc mv nzuonx. Yie zanc gorngv nyei buoz luoqc nyei youz nyei ba'nziu taux ninh buoz maengc, muangx jienv ninh mingh laeh, mangc jienv mingh liuz ih zanc nzuonx siou lorz yie mv duqv hungh nyei youz jiex dauh. Yie ziex yie duqv dauh. Laengz zingh Yie faix jangx meih gorngv deix waac buangh hungh jueiv, mbuo i bung jueiv, mbuo domh haaix dauh, meih nyei waac jienv kuv aqv, deix waac jienv zien waac. Youz gauh naaiv, laanh hnamv laanh, gorngv i bung fu'jueiv zungv daaih hnamv. Naaiv deix maiv dungx nyei naaiv, yie mbuo deix hnangv wuov jiex dorn dingh laaix maac naaiv oc, deix hnangv naaiv. Youz meih daaih ceix njiec yiem ndongc naaiv lauh mv baac nziex maiv maengc yiem caux meih. Yie duqv youz gengh hnamv ninh, ninh hnamv meih nyei youz aac. Ih hnoi meih zuqc yaac buangh meih youz yaac gorngv yiem Portland nyei haaix fih hnangv nyei, Seattle njiec naaiv mv go, yie longx mingh mangc nyei. Gorngv mbuo bun hnoi buatc yie taux mbuo laangz se heuc deix yie caux mbuo nziaauc deix. สุดท้าย maiv hiuv gorngv laengz zingh taux mbuo ziex dauh jiu-baang oc, gengh mbuo buatc jienv mbuo ziangh hoc daaih nyei. Naaiv daaih hnangv youz gorngv naaiv nyaanh zinh maac mv lunx mbuo qaqv naaiv yietc liuz naaic, mbuo bun tengx liuz nzunc naaiv mbuo bun 10 ndorm duqv 1000, mbuo bun 100 duqv 10000. Mbuo maaih leiz bun mbuo zuqc, ok, laengz zingh camv, Tin-Hungh beiv fuqv bun ziex dauh. Naaiv mbuo meih. Ok. Ok, hnamv daaih maaih naaiv mbuo ziangx norm ziangh hoc daaih, mbuo daaih nyei, aav dangh ziangx bun mbuo mangc gorngv, aav dangh ziangx nor mbuo lienh jienv taux daaih mangc liuz naaiv, cuotv maengc gaengh nyei oc, aav dangh koi jienv daaih gaengh. Naaiv maaih oc, nzengc oc. Ok, maaih naaiv tov fin-saeng, fin-saeng norm ziangh hoc jiex bung mengh, daaih buonc ziangh hoc liuz, daaih mbuo dorh se mingh waac ziouv. Gorngv daux gaux naaiv yaac gorngv joux waac nduov, mbuox mbuo hmuangv doic, nduov, ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei fun-faqv, mv gorngv mv dengv mingh mv dengv fingx wuov, jangx wuov, zunh douc mienh gorngv taux naaiv se Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh nyei jauv. Mbuox mbuo hmuangv doic gorngv, mbuo yaac zuqc sienx. Oix mingh ih hnoi yietc kungx mingh mv diuh jauv nor, mbuo lomh nzoih sienx Yesu, nzoih sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuox naaiv bun mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh gengh zien. Mbuo ninh caux mbuo yiem lauh mbuo wuov daaih ciev nzauh beiv yieqv, mv baac ninh baengh orn nyei mingh. Baengh orn se mbuo ganh mv haih zoux. Mbuo loz-hnoi mbuo maaih dauh mienh nzuonx seix nor mbuo yaac nzauh gorx, mbuo yaac zoux naaiv zoux wuov nyei bun ninh. Ih zanc naaiv mbuo nyei Tin-Hungh nyungc-nyungc zoux nzengc aqv. Mbuo daaih zoux naaiv se taaih ginx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv daaih jiex naaiv taaih ginx mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Daaih ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Ziouv hnangv. Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Mbuo hnangv jangx gauh gorngv nor, aav dangh ziangx naaiv nor mbuo gaengh douh daaih mangc nyei, mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih. Yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo daux gaux. Mbuo yietc zungv daux gaux bun Tin-Hungh zipv daaih. Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, meih daaih bun ndoqc Dorn daaih daic weic yie mbuo yietc zungv. Hoz hnoi yie mbuo haaix dauh leih naaiv seix zaangc leih baamh gen tin-dorngh Tin-Hungh mbenc ziangx liuz bun yie mbuo, yie mbuo laengz zingh haic hnoi Ziouv bun yie mbuo nyei jiex maa duqv mingh taux Ziouv ceix fuqv norm dorngx, fuqv norm biauv. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo muoz-doic, jiu-baang doic, fun-faqv doic se daaih yietc nyungc mangc mv baac yie mbuo yaac mv haih zoux hnyouv bun ninh, yaac mv haih zoux hnyouv bun Ziouv, bun Ziouv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix loc bun Ziouv. Maaih sienx nyei yaac maaih, mv sienx yaac maaih, yaac mangc mv dauh yaac maaih naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi yie mbuo dorng jienv Tin-Hungh mangc jienv gorngv mangc Janx, yie mbuo ganh mv haih zoux nyei dorngx, Janx haih zoux se yaac dorngx yie mbuo zoux, bungx ninh njiec ndau, zuqc jaauv nie, zuqc lingh wuonh Ziouv dorh mi'aqv. Yie mbuo mv zuqc gorngv yie mbuo hnangv loz-hnoi yie mbuo yaac nzauh ziex nyungc gorngv taux ninh, ninh mv taux dorngx, zuqc bun ziex nyungc ninh ndaangc jauv mv maaih nyanc mv maaih hopv, yie mbuo yaac mv nzauh aqv. Tin-Hungh liuc leiz ziangx sung nyei, bun yie mbuo duqv zipv duqv hoqc duqv daaih houc ninh, ceng meih Tin-Hungh, bun nduqc bieqc Ziouv yaac maaih baengh orn, bieqc Ziouv yaac mbenc ziex nyungc Mv deix ziex hnoi mbuo ziex nyungc lai-hnaangx, wuom, zinh nyaanh yaac ndortv camv, oc, yie mbuo mienh muoz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv nduqc fu'jueiv, dorn-jueiv mbuo, fu'jueiv mbuo, fun-faqv mbuo yietc zungv baengh orn oc. Yie mbuo aengx zoux baac leiz-baaix naaiv mv baac wuov maengx yie mbuo aengx dongh hnyouv zoux eix jiex wuov maengx mingh mangc nduov Janx, bungx ninh yietc ndau yie mbuo yaac aengx nduov jorm hnyouv fu'jueiv ceng meih Tin-Hungh, fu'jueiv ceix fuqv yie mbuo yietc zungv oc. Cien daux gaux dengv Yesu singx mbuox. Aamen. Maaih cuotv siepv haic naaiv. Cuotv siepv haic, yie mangc mv buatc aqv. Mangc mv buatc aqv. Zuqc bieqc dien mangc gaax. Zanc ninh mbuo zoux baac leiz-baaix liuz, ninh mbuo mangc, mangc ninh se mangc liuz yangh naaiv cuotv. Ninh mbuo muoz-doic yietc zungv yiem naaiv mangc liuz ninh mbuo cuotv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc bun ninh mbuo yietc zungv muoz-doic maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv jangx taux daaih taux naaiv daaih mangc. Ninh mbuo i bung fu'jueiv daaih gapv nzoih nzengc, daaih gapv jienv liuc leiz dauh nziex gux. Dangh ninh dorn la'saan dongh dauh. Daaih yie mbuo maengx wuic weiv. Daaih sux nyaam. Ninh maaih biaa dauh dorn, i dauh sieqv. Wuov bung jangc dorn Zanc Kuon maaih biaa dauh sieqv, i dauh dorn. Mv bung maaih biaa dauh dorn, i dauh sieqv. Mv bung maaih biaa dauh sieqv, i dauh dorn. Fih mbuoqc ga'lorqc ninh mbuo maaih, yietc zungv zungv maaih 14 dauh fu'jueiv yiem ninh mbuo i hmuangv da'nyeic torngx, da'nyeic baan lorqc. Naaiv ninh jaax dorn, bungx Zanc Kuon. Dauh louc Zanc Kuon nyei sieqv-hlo. Zanc Kuon maaih biaa dauh sieqv, i dauh dorn. Naaiv kaeqv buangv maaih biaa dauh dorn, i dauh sieqv. Ninh mbuo gengh maaih hmuangv doic camv nyei. Dauh ninh nyei fun-fun-weiv. Bouh jienv cuotv aqv ih zanc. And then whenever you guys are ready, we'll all lift up at once. And once you get onto the rollers, roll all the way through. Three, two, one. Dapv jienv cie, dorh jienv mingh wuov. Same, when we get over there, same formation. Bring it up. Whenever you guys are all ready, Okay. Whenever you're ready, just ready to announce it. Todd, announce it to them. Let them know that we'll follow them when we're ready. Okay. Naaiv deix mbuo, mbuo gan jienv norm cie mingh oc. There's more people in the front. Naaiv cie aav lamh deix mingh aqv. Cie yiem naaiv, mbuo dapv bieqc zoh mi'aqv, liuz dapv bieqc cie mi'aqv yiem naaiv. Yie ziux diqv dien ninh cuotv daaih liuz aqv. Naaiv ziux dien ninh cuotv daaih liuz aqv. Mbuo yaac mv duqv buatc mbuo gorngv, ninh yaac mv duqv buatc mbuo gorngv. Haaix zanc buatc mbuo nyei gu'nguaaz jienv Facebook ninh daaih nzauh gau, mienv mienv mienv, naaic duqv buatc. The last day I talked to her was on May 17, right? Yie duqv caux ninh gorngv, ninh gorngv haaix nzauh haic. Mbuo yaac mv gaengh haih maaic duqv nutv dorngx daaih nzuonx, ninh gu'nguaaz fun yaac mingh yaac mv duqv buatc, ninh gorngv. Mv nangc gaax camv. Ninh naaic, ninh born daaih ninh yiem duqv taux ih zanc, ninh fu'jueiv ninh mbuo cuotv jauv aqv naaiv. Tor jienv ninh maa cuotv jauv aqv naaiv. Ninh mangc mbuo goux mbuo fu'jueiv, mbuo mingh mingh daaih daaih hnangv haaix ninh yaac zuqc mangc mbuo. Ninh ziangh seix se ziangh seix goux ninh daaih se ninh Yesu, mbuo zuqc, naaiv ninh mbuo cuotv taux naaiv mi'aqv oc, mingh mi'aqv oc. Daaih yie mbuo gan jienv mingh. Hello, ninh mbuo mingh mi'aqv, cuotv jienv, gan jienv mingh mi'aqv. Mbuo gan nqa'haav. Ih hnoi 6 hlaax 11 lorqc, mv hitv naaiv 11 norm ziangh hoc jiex. Liuz yie mbuo yietc zungv gan jienv ninh mbuo fungx sei mingh yietc ndau. Naaiv Zeuz Kaeqv Guangv nziex gux.